Mál ungra manna sem réðust inn á heimili í Hafnarfirði og hófu skotri fyrir framan 9 ára stúlku og föður hennar á aðfangadag var þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í dag. Árásin virðist hafa verið þaulskipulögð. Maður með geðsjúkdóm sem steypti sér í 10 milljóna króna skuld með skyndilánum furðar sig á því hve greitt aðgengi er að lánunum. Skuldirnar valda honum kvíða og vanlíðan. Katrín Jakobsdóttir og Baldur Þórhallsson mælast með mest fylgi forsetaframbjóðanda í nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Konur eru hrifnar af Katrínu og unga fólkið af Baldri. Bresk yfirvöld geta horft framhjá alþjóðalögum og sent hælisleitendur til Rúanda samkvæmt lagafrumvarpi sem breska þingið samþykkti í gærkvöld. 5 flóttamenn fórust í nótt við að reyna að komast yfir Ermarsund til Bretlands. Það var húsfyllir í Kvikunni í Grindavík í dag og fundi atvinnuhorfur og framtíð bæjarins. Þar var krafist aðgerða fyrir fyrirtæki sem væru mörg komin að fótum fram. Komið sæl. Ungir menn réðust inn á heimili í Hafnarfirði á aðfangadag og hófu skotrið fyrir fram að 9 ára stúlku. Mál þeirra var þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í dag. Þessi krafist að þeir verði dæmdir til refsingar og til að greiða samtals rúmlega 14 milljónir króna. Gestir voru nýfarnir úr jólaboði þegar 2 menn réðust inn í íbúðina. Þegar inn var komið hóf annar þeirra að skjóta á skammbyssu. Faðir stúlkunar brást við með því að skýla henni og forða henni inn í herbergi. Auk feðginanna voru amma og afi stúlkunar í íbúðinni að ganga frá eftir jólaboðið. Byssumaðurinn skaut 6 skotum, 4 þeirra höfnuð í vegg, 1 fór í gegnum hurðarstaf á herberginu sem stúlkan var inn í og 1 fór inn í herbergið. Stúlkan hlaut eymsli í andliti þegar brak, eins og segir í ákæru, hafnaði á andliti hennar. Þriðji maðurinn er ákærður fyrir að hafa liðsynnt árásamönnunum meðal annars með því að stela númeraplötu að bíl og setja hann á annan bíl sem hann notaði til að koma árásamönnunum til og frá vettvangi. Fyrir það fékk hann 80.000 krónur. Sá sem skaut er ákærður fyrir tilraun til manndráps, húsbrot, hættubrot og vopnalegabrot. Hann hefur verið í gæsluvarðhaldi frá því hann var handtekinn nokkrum dögum eftir verknaðinn. Hann neitar því að hafa ætlað að ráða fólkinu bana. Samverkamaður hans sem fór með honum inn í íbúðuna er laus úr gæsluvarðhaldi. Lögregla segir ekki liggja fyrir hvort og þá hvaða tengsl eru milli árásamannanna og þeirra sem í íbúðinni voru. Þegar kaupsjúkur maður með geðsjúkdóm missir stjórn á löngun sinni í alls konar muni getur hann auðveldlega að teki skyndilán ánvandræða. Hann furðar sig á að engar hömlur séu á lánastarfseminni. Mikil aukning hefur verið á skyndilánum. Það eru lán sem geta verið alltaf 2 milljónir króna og ekki þarf að fara í greiðslumat til að fá slík lán. Sum fyrirtækin sem veita skyndilánin eru ekki fjármálafyrirtæki sem slík, heldur halda þau úti smá forritum eða appi sem fólk sækir í síman. Þú færið heimild kannski bara 1 milljón og svo ítur bara nokkra takka og þá kannski komið 500.000 á kortið þitt og svo eyðir maður bara endalaust. Ég fæ áráttu við að eignast hluti og bara get ekki hægt. Bjarni safnaði sér 10 milljóna króna skuldar með skyndilánum. Hann finnur fyrir mikill vanlíðan þegar hann hefur látið undan áráttunni og tekið lán fyrir dýrum hlutum. Maður verður þunglindur, kvíðinn og bara skamma sín. Mér finnst þetta ekki eðlilegt að gera svona hluti og mér finnst þetta ekki eðlilegt að fyrirtökunum að lána hennar pening. Þú veist, væri ekki hægt að gera þetta á einhvern annan hátt. Það sem að kannski tæki lengri tíma að fá lán og þú veist að það væri einhver hluti sem þyrfti að lána fyrir. Nánar verður fjallað skyndilán í Kveiki kvöld klukkan 20.05. Matvælaráðherra var sakaður á Alþingi í dag að afhenda auðlindir þjóðarinnar til norskra auðmanna og laxeldisfyrirtækja með umdeildum breytingum og lögum lagareldi. Nú, Höskuldur Kári Skram, fréttamaður, þú hefur verið að fylgjast með þessum umræðum í dag. Hvað snýst þetta? Já, í þessu frumvarpi sem matvælaráðherra mælti fyrir hér á Alþingi í dag er gert ráð fyrir að laxeldis fyrirtæki fái ótímabundin rekstraleyfi í íslenskum fjörðum. Þessi leyfi eru
tímabundin í dag. Stjórnarandstaðan telur að með þessu sé verið að gefa einstökum fyrirtækjum auðlindir þjóðarinnar. Það var mikill hiti í umræðanum í dag og þung orð féllu. Við skulum fara yfir það helsta. Frumvarpið lagareldi sem matvælaráðherra mælti fyrir á Alþingi í dag er eitt af umfangsmesta sem lagt hefur verið fram á þessu kjörtímabili. Frumvarpið rúmlega 130 blaðsíður að lengd og markmiðið með því að bæta lagarammum fiskeldi með aukinni áherslu á sjálfbærni og umhverfisvernd. Í frumvarpinu einnig verið að fylgja eftir svartri skýrslu ríkisendurskoðanda fiskeldi sem kom út í fyrra þar sem stjórnsýsla og eftirlit var sagt veikburða og brotakennt. Og telja að þær breytingar sem lagðar eru til í þessu frumvarpi séu farsælar fyrir náttúruvernd, dýravelferð og þróun lagareldis á Íslandi. Í frumvarpinu gert ráð fyrir að rekstrarleyfi laxeldisfyrirtækja í íslenskum fjörðum verði ótímabundið og ekki lengur bundið við 16 ár eins og stendur í núgildandi lögum. Þingmenn stjórnarandstöðunar gagnrýndu þessa breytingu harlega. Hér er ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar á lokametrónum skakk lappandi og rúin trausti að gera tilraun til þess að afhenda laxeldisfyrirtækjum í eigu norskra auðmanna varanlegan aðgang að fjörðunum okkar með rekstrarleifum sem eiga að gilda út í eilífðina. Þetta er rugl, herra forseti. Og ég spyr, er þetta að mati hæstvirtisráðherra og að mati ríkisstjórnarinnar leiðin til að svara ákalli þjóðarinnar um meðferð á auðlindum þjóðarinnar? Bjarkey Olsen sagði þvert á móti að með breytingunum væri verið að styrkja og skýra lagaheimildir afturköllun rekstrarleyfa ef fyrirtæki gerast brotleg við lög. Íslenski firðir eru sameign þjóðarinnar, háttvirtu þingmaður, og það er ekki verið að afhenda norskum auðmönnum eitt eða neitt, og ég vil nú líka vekja athygli á því að það hefur fæst bara talsvert í aukana að innlendir aðilar hafi fjárfest í þessari grein sem að betur fer. Katrín Jakobsdóttir og Baldur Þórhallsson mælast enn með mest fylgi til embættis forseta samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallup. Halla Hrund Logadóttir hefur bætt langmestu við sig frá síðasta þjóðarpúlsi og er með þriðja mesta fylgið en álíka margir segjast kjósa Jón Gnar. Framboðsfrestur til forseta rennur út á föstudag. Samkvæmt þjóðarpúlsinum mælast Katrín Jakobsdóttir og Baldur Þórhallsson með mesta fylgið líkt og í síðustu könnun. 31% segist kjósa Katrínu nú en 28% Baldur. Bæði bæta við sig frá síðustu könnun en ekki er tölfræðilega marktækur munur á milli þeirra. Halla Hrund Logadóttir er hástökkvari könnunarinnar. Hún hefur fjórfaldað fylgi sitt frá síðustu könnun. Rúm 16% kysu hana ef gengið yrði til kosninga í dag en hlutfallið var einungis 4% í síðustu könnun. Ekki er tölfræðilega marktækur munur á milli hennar og Jóns Gnar. Rúm 15% kysu Jón í dag en fylgi hans mældist 18% í síðustu könnun. Fylgi Höllu Tómasdóttur Dalar fer úr 7% í ríflega 4%, rúm 3% kysu Arnar Þór Jónsson og rösklega 1% Steinunni Ólínu Þorsteinsdóttur. Innan við 1% kysi aðra frambjóðendur. Alma Ómarsdóttur, þú hefur lagst yfir niðurstöður þessa þjóðarpúls. Já, hver eru helstu tíðindin þarna í dag? Það er væntanlega stökk Höllu Hrundar Logadóttur sem bætir verulega vissi þarna fylgi. Í síðasta þjóðarpúlsi þá vorum við með Katrínu Baldur, Jón Gnar og svo Höllu Tómasdóttur í fjóru efstu. Núna erum við með Katrínu Baldur, Höllu Hrund og svo Jón. En það er nú rétt að hafa það í huga að þessi fyrsta könnunin var gerð 5. til 11. apríl en Halla Hrund tilkynni framboð sitt 7. apríl þannig að mögulega hefðu fleiri sett við nafn hennar í þeim þjóðarpúlsi heldur en raun bara vitni þannig að kannski er stökkið ekki eins mikið þannlegað. En ef við skoðum aðeins betur þessi fjögur efstu að þá eru konur líklegri til þess að kjósa Katrínu eða Baldur en aftur á móti karlar þeir kjósa heldur Höllu Hrund eða Jón Gnar. Og síðan ef við skoðum aðeins fylgi eftir aldri að þá eru eldra fólk frekar líklegt til þess að kjósa Katrínu á meðan að yngra fólk er svona töluvert aðeins líklegra til þess að kjósa Baldur. Halla Hrund, líkt og Katrín, sækir sitt fylgi til eldra fólks þannig að meðan við þessa aldurs- og kynjaskiptingu að þá mætti segja að eldri konur kjósi Katrínu en eldri karlar kjósi Höllu Hrund.
En Jón Gnar, hann er nú með sína vinsældir langmestar meðal yngri kjósenda. En hvað með skiptingu eftir búsetu? Já, þar er það nokkuð jafnt, bæði hjá Katrínu og Baldri. Þau eru með frekar svona jafnt bæði á höfuðborgarsvæðinu og landsbyggðinni með það bil svona 30% fylgi þar. Aftur á móti Halla Hrund, hún sækir fylgi sitt meira á landsbyggðina en Jón Gnar, hann er miklu líklegri að sækja sitt fylgi á höfuðborgarsvæðið. Mm. En ef við svona skoðum aðeins svona betur þessar tölur líka út frá kannski flokkspólitíkinni að þá sjáum við að Katrín hún er að sækja með sitt fylgi aðalega til vinstri grænna og sjálfstæðisflokks líkt og í síðustu könnun en það hefur þó farið niður vinstri grænir voru síðast 91% voru sögðust vinstri grænir alltaf kjósa Katrínu en 78% nú. Já, en hvernig svo dreifingin það hjá öðrum frambjóðandi? Já, Baldur, hann sækir sitt fylgi helst til Pírata og kjósenda samfylkingarinnar, en hann líka að bæta við sér á milli kannana meðal framsóknarmanna, flokksfólksins, sósialista og miðflokksins, eitthvað svona breið fylking þar, en hann nýtur síst stuðnings vinstri grænna og sjálfstæðisflokksins. En Halla Hrund aftur á móti, hún sækir sitt helst fylgi til kjósenda sósialista, framsóknar og miðflokks, En Jón hann aðallega sækja sitt fylgi til Pírata eða Viðreisnar. Alma Ómarsdóttir, takk kærlega fyrir þetta og rýna í þessar nýjustu könnun. Við snúum okkur á allt öðru. Maðurinn sem úrskurðaður var í gæsluvarðhald á Akureyri í gærkvöld grunaður aðild að andláti konu í heimahúsi í Naustahverfi er á 70-saldri. Hinn látna var 50 og sambýliskona mannsins. Samkvæmt heimildum fréttastofu eru þau íslensk og fluttu í blokkina skömmu fyrir jól ásamt syni sínum. Lögregla verst frekari fregna af málinu. 8 mál hafa komið upp á síðustu 12 mánuðum þar sem ýmist leikur grunur á að andlát hafi borið að með saknæmum hætti. Sakborningu situr í gæsluvarðhaldi, grunaður morð eða búið að ákæra fyrir manndráp. Frumvarp bresku ríkisstjórnarinnar að senda hælisleitendur til Rúanda var samþykkt á þinginu í gær eftir langar umræður. Frumvarpið gefur ráðherrum heimild til að horfa framhjá ákvæðum í alþjóðalögum og mannréttindalögum til að hægt sé að senda hælisleitendur til Rúanda. Lávarðadeildin vildi að óháður aðili úrskurðaði öryggi Rúanda og að lögin ættu ekki við þá sem hefðu unnið fyrir breska herinn til dæmis í Afganistan. Hvorugt fékkst í gegn. Forsætisráðherra Bretlands segir áætlun þegar komna að hefja brottflutning hælisleitendanna. Once the processing is complete, we will physically remove people. And to do that, I can confirm that we've put an airfield on standby, booked commercial charter planes for specific slots, and we have 500 highly trained individuals ready to escort illegal migrants all the way to Rwanda, with 300 more trained in the coming weeks. Hallgrímur, hvers vegna gripið til þessara ráðstafana? Já, það hreinlega til þess að fæla flóttafólk frá því að fara til Englands yfir Ermarsund frá Frakklandi. Þetta var fyrst samþykkt fyrir 2 árum, þá fór það fyrir dómstóla og hæstiréttur Bretlands úrskurðaði að það væri, Rúanda væri ekki öruggt land fyrir hælisleitendur. Þá ákvaðu bresk stjórnvöld að semja við stjórnvöld í Rúanda það að hælisleitendur myndu ekki vera sendir til lands þar sem þeir væru í einhverju hættu. En með þessum lögum sem voru samþykkt í gær þá geta stjórnvöld litið framhjá þeim lagaákvæðum sem þessi dómur Hæstaréttar Bretlands byggði á. En stóri vandinn þessi mikli flóttamannastraumur yfir Ermarsund. Það voru 120.000 flóttamenn sem hafa farið þessa leið frá árinu 2018. Þeir eru oft á mjög svona bábornum farkostum. Margir hafa farist við að reyna að fara þessa leið og nú síðast. Þá dóu 5 í bát, það sem hátt í 60 manns voru og meðal þeirra látnu var 7 ára stúlka. 57 personnes qui étaient toujours dans le pneumatique sont quant à elles restées à bord, ne souhaitant pas être secourues. Elles sont parvenues à remettre le moteur en route et ont décidé de poursuivre leur route maritime vers la Grande-Bretagne sous surveillance bien évidemment de la marine.
En Hallgrímur, þessi lög sem breska þingi samþykkti eru býsna umdeild, ekki satt? Jú, töluvert. Stjórnarandstaðan í Bretlandi hefur gagnrýnt fyrir hvað kostnaðurinn mikill. Þessi kostnaður sem frekar ætti þá að nýta í landamæravörslu. Og bæði Sameinuðu þjóðirnar og mannréttindasamtök hafa gagnrýnt þetta frumvarp fyrir að setja, já, svolítið svona hættulegt fordæmi. It sets an extremely alarming precedent where the UK government is saying it can legislate to force courts not to properly assess evidence in making their judgments. That's something that has implications far wider even than just asylum and refugee policy. En hvað verður þá hælisleitendum þá? Þarna verður í huga að hælisleitendurnir koma svona býsna víða að. Við sjáum hérna helstu löndin þar sem hælisleitendur koma frá sem koma til Bretlands. Mm. Þetta alls ekki tæmandi listi sem sést hérna. Þeir eru flestir að koma frá Afganistan og Sýrlandi og náttúrulega hafa þá lagt á sig alveg gríðarlega langa leið til þess að komast til Bretlands. Þeir sem fórust í nótt komið frá Sýrlandi og Írak. En hælisleitendur koma líka frá Evrópu, Suður-Ameríku og svo Afríku. Það sem býr þeirra núna þá flug til Rwanda og þá eru sumir þeirra næstum því að fara heim til sín aftur. En þar verður lagt mat á umsókn þeirra, það verður semst ekki gert í Bretlandi. En hælisleitendur sem hefur verið rætt við, þeir segja að þetta frumvarp breytir stöðu sinni gríðarlega mikið. If you know, before I came here, you say that, you know, the sent to me in Rwanda. I never come here. I fled my country in order to be safe, yeah? Otherwise, I'm gonna killed by Taliban. How do you feel that you could now get sent to Rwanda? It is not fair, especially for the one who came from Afghanistan. Hátt í 100 manns komu saman í kvikunni í Grindavík síðdegis í dag. Bæjaryfirvöld boðuðu til fundar með íbúum og forsvarsmönnum fyrirtækja. Nokkur óvissa hefur verið framtíð atvinnulífs í bænum og voru frummælendur á fundinum krafðir svara hvað gert fyrir fyrirtækin sem væru mörg komin að fótum fram. Nú Benedikt Sigurðsson, fréttamaður, þú ert búin að vera á þessum fundi. Já, hvað kom þar fram? Já, það kom náttúrulega ýmislegt fram og eins og þú komst inn á í inngangi fréttarinnar þá voru stjórnvöld bæði bæjarstjórnin og embættismenn frá ríkinu krafði svar það hvað var í framundan í rekstri fyrirtækina og hvernig fyrirtækina eiga að snúa sér og hvert því það alveg ljóst að súrefni margra fyrirtækja bundið í fasteignum hér í Grindavík en Þetta akkurat það súrefni sem að eigendur fyrirtækjana vantar til að geta haldið rekstrinum áfram hugsanlega einhvers þar annars þar. Svo eru náttúrulega fyrirtækin eins mismunandi og þau eru mörg. Ég veit ekki hvort þið sjáu það hérna fyrir aftan mig, en það mikið líf hérna á höfninni og það til dæmis bara sitt hvað að leggja hár eða landa fiski og það var, kom glöggt fram á þessum fundi að vandi fyrirtækina hann mjög mismunandi eftir því í hvaða greinum þau starfa en það kannski rétt að spyrja núna að loknu þessu fundi það sem að leitað svara heldur að fyrirtæki hér í Grindavík séu einhverju nær það hvað kann að leynast í komandi framtíð Nei, kannski ekki mikið eftir þennan fund við áttum ótrúlega gott samtal og hérna En einhver síður og þá var kannski ekki mikið um svör vegna þess að óvissan eru þetta bara algjör. Hér búum við almannavarnar ástand. Það eldgos í gangi og annað yfirvofandi mögulega. Þannig að það er bara algjör óvissa uppi. Og ég ekki viss að mörgum spurningum hafi verið svarað en góðu fundur einhver síður. Já, eins og þú segir, það eru spurningarnar ótalmargar, en svörin eru alveg ógnar fá. En heldur að fyrirtækja eigendur og kannski, getur ekki yngar að hluta, séu kannski komnir á þann stað að þeir geti farið að líta eitthvað til framtíðar og gert þau fyrir sig hvernig þeir ætla að búa við þetta ástand. Nei, ég ætla bara að segja það að það ekkit sem gefur tilhæm til að ætla það að svo sé. Það eru þetta örfá fyrirtæki sem hafa geta starfað sem ótrúlega gott. Og við sjáum hluta af því hér bara raungerast við bryggjuna. En hitt svona mála að hér hefur verið ótrúleg mekka frumkvöðla starfs og mörg fyrirtæki
sem að bara hreinlega geta ekki starfa við þessar aðstæður. Það var einmitt að mörg fyrirtæki sem ekki geta starfa við þessar aðstæður, við látum það vera loka orðin frá Grindavík í kvöld. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson í Grindavík. Og við snúum okkur að allt öðru. Japansku skíðastökkvari sagður hafa sett heimsmynd í skíðastökki í Hlíðarfjalli við Akureyri í dag. Japaninn Rui Kobashi setti sér það markmið að stökkva lengra en 300 metra en það hafðist ekki. Samkvæmt heimildu fréttastofu stökk hann 256 metra sem 2,5 metra yfirgildandi heimsmyndi. En hann gefst ekki upp og ætlar að gera aðra tilraun við 300 metran á morgun. Það ríkti mikið leyndi fyrir öllu í Hlíðarfjalli í dag en orkudrykkjaframleiðandi Red Bull hefur síðustu mánuði undirbúið þennan viðburð. Og þessu næst ætla Guðrún Sóley að segja okkur hvað verður í Kastljósi kvöldsins. Já, við ætlum að ræða vaxandi skautun eða sundrung í samfélagsumræðu málefni flóttamanna og innflytjenda hér á landi. Það gera Bryndís Haraldsdóttir, formaður Íslandsdeildar Norðurlandaráðs og þingmaður Sjálfstæðisflokksins og Eiríkur Bergmann, prófessor í stjórnmálafræði. Sem ræðum við bólusetningar barna sem drógust saman og eftir COVID og þar Kamilla Sigríður Jósefsdóttir, yfirlæknir bólusetninga hjá landlækni sem að reifar þá stöðu. Síðan höldum við áfram fjölbreyttu ferðalagi okkar Feneyjatvíæringinn sem hófst formlega helgina og þar nóg að taka. Takk fyrir það, Guðrún Sóli, við lítum núna til veðurs, það verður austlæg eða breytileg 3-8 metrar á morgun og skýja með köflum. Hitinn verður 4-11 stig að deginum og Birta Líf Kristinsdóttir ætlar að fara betur yfir þetta allt saman með okkur að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Evrópumót karla í áhaldafimleikum hefst á Ítalíu á morgun, Ísland á 5 keppendur á EM. Inter fagnaði sínum 20. Ítalíumeistaratitli í fótbolta í gær kvöld eftir sigur á erkifjandunum í Asíu, Milan. Og besta íþróttafólk heims var verðlaunað á hinni árlegu Láreus verðlaunahátíð sem haldin var í Madrid í gær kvöld. Og við ætlum núna að fara yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Mál ungra manna sem réðust inn á heimili í Hafnarfirði og hófu skotri fyrir fram að 9 ára stúlku og föður hennar á aðfangadag var þingfest í Héraðsdómi Reykjaness í dag. Árásin virðist að hafa verið þaulskipulögð. Maður með geðsjúkdóm sem steypti sér í 10 milljóna króna skuld með skyndilánum furðar sig á því hve greitt aðgengi er að lánanum. Skuldirnar valda honum kvíða og vanlíðan. Katrín Jakobsdóttir og Baldur Þórhallsson mælast með mest fylgi forsetaframbjóðanda í nýjum þjóðarhúsi Gallup. Konur eru hrifnar af Katrín og unga fólkið af Baldri. Bresk yfirvöld geta horft fram hjá alþjóðalögum og sent hælisleitendur til Rúanda samkvæmt lagafrumvarpi sem breska þingið samþykkti í gærkvöld. 5 flóttamenn fórust í nótt við að reyna að komast yfir Ermarsund til Bretlands. Þá var þessum fréttatíma að ljúka og nú kom það íþróttum, veðri og Kastljósi og svo er það Kveikur klukkan 20.05. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að setja gott að sinni. Verið sæl.